poprám však dobia ja dále zase ročo na NPCI a me pa sú oni vábili hižo ve Minakale za te nakladníctvo. Założył je so pri njemu januari odrejat od nakładnictwa Volk und Wissen za serbske šule. Tam sú oni me hižo ve Minakale za tute dživo vábili a sem pak opak upovedživa a dobia jen měsac ještě dále ve DPCI dživač a sem potajkim 1. februara 4 aposta, jako bych mějach 18. národnine, sem ja tam ve Volk und Wissen započala. Tež ve delnjoserbskej redakcii hižo. Tam smo potom započeli romadžiđivat s Vilemom Berom, kiž je vele pisał, a što je ještě tam sobu džival, to je abo za nakladnictvo, to ja neviem. Najmenša sem ja tam sobu dživala a sem dobjala manuskripte čitač a tak dalje, kajž jen to čini v takim nakladnictve. To sú tež, kajž napríklad Bero je pisal jednu knižku, da rekaše na Kaupiencu, to bylo nekaký had abo nešto. O tym je on pisał. Što je jeszcze pisał, to ja w okomiku so ne napomínam. To je też było ciężko ludzi namakać, kiż by to činili. No, nie są też tole, ale sami nie są mogli wiele serbscy jeszcze pisać. Nakładnictwo je so potom 4 lata później założyło serbskie.